In rengin hung tlung ding ei Lalpa Isu Krista hmingin kum thar chibai ka buk cheu. Thupui: Kum thar chibai. Ziektu: Dintea Ones. Hun cheltu chun chawl zai reng reng lovin hma tieng a pan pei a. Kum bula inthoka ei lo nghak hla em em Lal pieng champha pawl hlak hla lim thawm chun re tieng a pan nawk ta e. Dam taka tia kum lui chu inthlain, kum thar ni thar hlimna khek rawlin ngaithlakna tinreng a hlu sip ta a. Aw, ngai mana chelh thei an chang si nawh. Nun hluia suolna le thu suol tam tak hai chu inliempui tir inla, kum lal lang ngai lo ei hmangna dinga hin, kum ṭha le ni ṭha ei ta dinga a ni ngei theina dingin, thienghlim takin lo hmuok inlo lawm ei tiu aw le. Tlang tin le muol tina ka ruol rit hai, kum lal lang ngai lo ei hmang ding hin, in ta dinga malsawmna kum lo ni a, midang ta dinga ke pen suokna kum lo ni ngei dingin ka ditsakna kan hlan cheu. Kum 2025 kum thar chel lo chibai ka buk cheu.